Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang, mơnit anai mơi hmâo bưp dŏ ayŏng adơi gơmơi. Jing hrơi anai lĕ jing lơ 23 ayŏng adơi ƀôn sang ah, blan 2, thun 2025 anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip ta wa ñu, ta ƀuh hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak. Anŭn rơngot hmâo tơlơi mơak, anŭn ta ƀuh anai tơlơi Yuan ñu tuh ƀing phung rŏh ƀai. Ayăt tơ ñu mŭt tơma pơ čar Thái anai anŭn. Yua hơget ñu yôm biă mă kơ ta dŏ anih čar Thái Lan, lĕ tơ ñu tui ĕp lui prăk tỉ, prăk rơbâo, ñu tui ĕp ta wa ñu, tui ih thâo kơ hơdră anai lĕ. Yua hơget ñu huĭ lĕ, tơlơi anai. Ñu huĭ tơlơi anai lĕ, ñu lŏ điêt ôh wa ñu. Ñu huĭ tơlơi anai lĕ, ñu huĭ jih jang drơi anŭn lah. Ih kâo anŭn drơi đĭ rai kơ prŏng bruă drơi. Laih anŭn truh ti cộng đồng quốc tế, drơi dưi lŏ mă wĭt ti lŏn ala dăp ngư čang drơi. Ñu lŏ mâo lăn ôh. Anŭn yơh. Anŭn kơnơ̆ng riêng tỉnh dŏ trung phần cao nguyên dơ̆ng lah. Ñu pia anŭn các tỉnh dŏ cao nguyên anŭn djŏp kơ war. Truh kơ kơjuh boh war anŭn. Ñu mâo 52.000 ki-lô-mét vuông. Hlăm anŭn lŏn ñu pia đất màu mỡ, lŏn jing dê jing kuê yơh. Gấp dŏ 26 lần Hà Nội. Gấp 26 lần Sài Gòn, 16 lần Hà Nội. Boh prŏng anai ƀuh yơh. Prŏng tih jing. 26 boh dŏ Sài Gòn anai kah mơdơr hŏ Dak Lak anai. Mĭn lăng. Anŭn yơh ñu tui kơwang, tui mă, tui bi rai, jih tăm yơh ñu čang. Ñu brơi drơi djai luč jih tăm yơh. Mâo lŏ tui gŭ, mâo lŏ tui anŭn. Ƀiădah lĕ ñu pia anŭn gleh mơ̆. Jing snăn djŏp ah. Anŭn yơh drơi ƀuh hrơi anai anŭn si ih ƀuh ih kâo 11 mông ih. 12 mông. 12 mông. 12 mông 35 mơnit jing 1 mông, dŏ 25 mơnit. Ñu nao mă anôk sang djai yơh. Kơmha kuñ djai ti Việt Nam dih. Jing lĕ snăn tơ anai lĕ jing ñu rai bi rŭng anôk sang dŏ mơ̆ kuñ anŭn jing mơ̆ yơh. Snăn drơi ƀuh djŏ mông dŏ rơdơr mơnuih ti Việt Nam dih mơ̆. Anŭn jing hơdră mơ̆ng Cộng sản Việt Nam, jing gai, gai kăm dŏ chính phủ Thái Lan, police Thái Lan ƀuh yơh. Nao mă jih 57 čô. Anŭn tơdah ñu lui sĕ snăn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ prŏng, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ prŏng, jing jih jang tơlơi anŭn. Drơi srăng dưi. Drơi srăng dưi, drơi mă wĭt lŏn čar drơi. Anŭn ñu ti anôk drơi nao, ñu bắt buộc bi rai jih yơh, triệt tiêu jih yơh. Ñu čang tan tanh jih. Ƀiădah tơlơi anŭn ñu mâo snăn ôh kơ dŏ lăng. Si ñu dưi bi rai jing ti čar Mi mâo lĕ phŭn drơi. Djŏp anih hĕ. Ti Thái Lan anai aduôn ai ăt mâo lĕ mơ̆, sĕ dŏ arăng mă anai, bi rai aduôn ai nao hĕ. Laih anŭn lĕ đa Canada mâo lĕ mơ̆. Ti Klanh hư. Đa lu anôk drơi ƀuh mâo jih lĕ. Ti Úc mơ̆, ƀuh yơh, mâo mơ̆. Anŭn mâo mâo ih ôh ñu bi rai drơi. Mâo mâo ih ôh. Hlâo ih dơi lĕ ñu srăng truh tơlơi anai. Jing si mơ̆ truh. Arăng thâo ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơtang. Yơh yơh. Anŭn kâo ih lĕ biă. Jing lĕ mâo pô hưn hŏ kâo. Ñu lĕ snei dŏ arăng mă 181 čô arăng họp lĕ. Trŭm lĕ ñu bênh vực. Ñu dŏng tlaih lĕ, ñu dŏng tlaih kơ tơlơi phung đaŏ, arăng tiŏ djai phung đaŏ. Yua dah ñu đaŏ Tin Lành. Kŏn ih lĕ chính trị lĕ, trŭm ñu mâo mâo čang ôh mơtam, ñu mâo dŏng ôh mơtam, ñu dŏ bi blah ngă. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing phung 181 čô. Phung dŏ Canada čar Mi. Lĕ phung 11 čô anŭn. Hy vọng yơh anăp anai. Kơ yua dah trŭm ñu lač lĕ. Ih ƀuh yơh, anŭn, snăn. Anŭn drơi ƀuh, dŏ tơlơi Yuan klin ngă anai, kơ yua tơlơi đaŏ anai. Jing gleh mơ̆ ñu. Ñu mâo mâo dưi triệt tiêu drơi hoàn toàn ôh ai. Kơnơ̆ng lĕ hlăm kngan ñu drơi ƀuh sĕ Thái Văn Đường, Trương Duy Nhất anŭn, djai gơ̆. Ƀiădah phung sĕ drơi anai gơ̆. Ñu mâo mă drơi lĕ anŭn ñu kăn dưi ngă drơi lĕ mơ̆, ñu wa ñu. Ƀu găl ôh jing. Ƀu găl ôh. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh yôm, yôm lĕ. Ñu čang bi rai hĕ drơi lĕ anŭn mâo lŏ dưi kơ gŭ wĭt mă lŏn čar drơi ôh ñu čang. Anŭn yơh ñu mưn prăk tỷ tŭ, 2 tỷ tŭ. Kơ yua dah 54.000 ki-lô-mét vuông dih anŭn. Jing kơ ñu yơh, kơ ñu yơh, ñu mưn. Anŭn ñu čang. Ƀiădah Yuan lĕ chưa chắc đâu bà. Ƀu djŏ snăn ôh. Ih hlâo lĕ anŭn dai ñu đĭ wĭt kơ yua dah lŏn drơi. Ih hlâo lĕ anŭn dai ñu mưn Thái kơ nao, ñu ngă kơ nao. Drơi ƀuh lĕ đưm dih, ƀah mĭn ñu luč lĕ anai. Anŭn yơh. Năng ai luč yơh, wăt čô čĕ ti lŏ ƀuh. Djŏ ôh gơ̆ anai kriêng klơt tơ čar Mi dih. R15 nao pĭm nah. Lĕ blip. Luč lĕ gơ̆ anai kriêng mlŏm ôh. Dra ai Sơrkơk lĕ ƀuh yơh. Lĕ Sơrkơk djai lĕ năm 2019. Dra hrơi anai lĕ tơ Thái Lan. Kuñ lĕ pơrat anŭn. Jih jang anŭn ñu mâo mâo thâo jih ôh. Wa ñu, ñu mâo mâo thâo tu črui ôh, snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Ih hlâo dai Yuan ñu mâo dưi kăm ghă, ñu mâo dưi bi rai, ñu mâo dưi kơ̆ng drơi ôh, ih hlâo dai drơi mâo čar. Drơi git kơ mĭt pul. Tui kơ ƀuh snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang. Dŏ ayŏng adơi gơmơi ih hmư̆ laih, tơlơi yit lĕ sat tơlơi yôm phăn ih. Kơ tơlơi khua Mi phrâo anai tổng thống Donald Trump lĕ ñu kiă kriê leh kiăng mơtlaih ƀing mơnuih arăng tŭ juă tơlơi đaŏ. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala anai tổng thống Mi Donald Trump lĕ ñu hmâo čuăn ruah laih, yua tơlơi đaŏ anai čar ƀơi ngă sat tơlơi đaŏ čar anŭn ñu čơmkra. Hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ră anai ta ƀuh mơ̆ lu ayŏng adơi đưm đă laih mĭn djai Y Bham Ênuôl đôč yơh. Laih dơ̆ng djai Viêm Thông kơ Ksor ta mĭn tuč yơh. Jing lĕ abih bang bruă mơsĕ kơyâo ta ƀuh jing. Kơyâo ta dŏ sa phŭn đôč ñu ƀu thâo lar ôh. Ƀuh ñu arăng čŏng hă ñu čơnăt lu than. Lu than djai lĕ. Mơ̆ng lu than djai čang ngă, ñu lu čim nŏng ngă ruh yơh. Dah sa ƀĕ gŏng kơyâo đôč ñu čim ngă ƀiă đôč. Anŭn anai tơlơi lu pôl lu anih anai sa tơlơi yôm mơ̆. Sa tơlơi yôm. Anŭn anai Yuan ñu sa pĕ pôl dih hă, pôl anai, pôl ƀơi ngă bruă dih čar ƀĕ ñu ƀu thâo ôh jing. Thâo ƀiă ôh. Tui ta pôl čô Viêm Thông mơ̆. Hlâo dih kơnơ̆ng sa đôč ñu. Ƀu ñăm jing. Ƀu ñăm. Ñu lĕ ñu kơ đen gŏk tăm ñu lĕ anai yơh. Laih dơ̆ng Y Bham Ênuôl mơsĕ mơ̆n, kơnơ̆ng hmư̆ mă sa anŭn. Laih lĕ djai anŭn hmư̆ sa anŭn. Pơ anai ta ƀuh lu tơpul. Tơpul Wa Mơčăm anai yơh. Tơpul Y Duen anai, mĭt Y Duen anai, tơpul Ơi Mơtuôt anai. Tơpul Y Mut anai. Mut anai. Tơpul Y Kuiñ dơ̆ng anai. Lu tơpul ayŏng adơi ƀôn sang. Tơpul drơi tlâo lĕ. Tơpul mơi dơ̆ng Ma Čhơn anai. Ma Ču anai, kâo anai pă mơi dơ̆ng tơpul anai. Kâo kơ ayŏng khua. Ayŏng khua Dak Lak. Tĭng anai yơh. Či ñu dưi snăn. Či dưi lĕ. Phun dô tê dua pul lăn ai. Dua pul. Pul chủ trương bạo động anai, Bham Ênuôl lĕ. Ôn hòa kơ dih hŏ. Lĕ ñu tŭ ao, ai khua păn kŏ kơ lĕ. Ƀơi pul chủ trương bạo động lĕ, hơn drăng, thê drăng ƀơi yơh. Lah. Ƀơi yơh, dua anŭn yơh. Ƀơi ñu pơdjai hĭ jih, găp anŭn jih pul mơ̆ anăk, Y Bham Ênuôl kơ 370 čô mbĭt anŭn, jing điêt ñu pơdjai. Lŏn djai ñu đaŏ. Tơlơi ih găp anai kriêng lĕ er mlam nah. Mlam nah lĕ. Tơl năm 92 jih, năm čar Mi, ƀơi yơh. Anŭn ñu tê. Mĭn huĭ kuat snai nah. Snăn mơ̆ anŭn dua, drơi mĭn luč Y Bham anŭn luč yơh. Yua ôr tê đut tê Mi dih. Lŏ ai kơ Ksor lĕ. Lŏ tê tluôn anai lĕ mă ai mơtam. Mă ai anai yơh. Lŏ mă hin kơ lĕ Y Kuiñ kơ ƀơi yơh, Y Pul Y Kuiñ kơ, Y Pul Sĕ Y Lač anŭn. Pul Y Mut, Y Pul Y Duen anai, Y Pul Wa Mơčăm anai. Ih ƀơi yơh, lŏ Y Pul drơi lĕ. Lah. Mă ai jing. Ti ñu dưi. Ti, ti. Ñu pơmĭn anai, ñu pơmĭn anai wa pah pah biă. Ñu pơmĭn lĕ tui Y Kuiñ ñu mă jih yơh ñu lĕ. Ñu thâo ôh dŏ Y Thanh dơ̆ng. Mă lư dơ̆ng. Dŏ mă lư dơ̆ng, dŏ Alor Min dơ̆ng. Dŏ Ksor Nôn dơ̆ng. Či thâo pih. Ƀu mĕt wa, anŭn tơlơi krŭ ñu sa tơlơi yôm abih bang bruă. Tơdah ta thâo kơnang, ta anăm đing ôh. Tơlơi đing anai ñu biă anŭn tơlơi rŭng anai. Rŭng anai ñu biă tơlơi djai. Tơdah ta ƀu hmâo đing ôh, ta ƀu hmâo huĭ wơ̆t djai, ta wơ̆t hơdip ta thâo krăn sĭt lŏn čar ta pô. Ta ƀu hmâo đing ôh. Ta mlŭk tơmơ̆, mgu tơmơ̆, ta kơ nao sah nơ̆ng. Hmâo huĭ. Tơmơ̆, tơmơ̆ ƀuh sơreh hă ƀă. Tơmơ̆ sĕ kâo lĕ či pul Bham Ênuôl hŏ ñu nao, ñu ôn hòa. Anŭn yơh. Hŏ kơ či hŏ hră ar hŏ Liên Hợp Quốc yơh. Liên Hợp Quốc ƀơ̆ng yơh ñu, Liên Hợp Quốc ư yơh ñu, ư yơh ñu, dŏ chủ trương bạo động phao tang ră mơ̆ ôh. Ƀôdah lĕ, ta pă lĕ ƀuh Bham Ênuôl. Anŭn yơh. Gơ̆ sĕ hlô anŭn jing kâo tôm laĭ lu blư̆ wa ñu. Hlô mơ̆ hmâo griăng ôh jing. Anŭn yơh. Ti čang mă ƀơ̆ng mă, ti čang biêng biêng, ti čang čuh čuh, ti čang čhĭ čhĭ. Gơ̆ mơ̆ hmâo thâo kĕ arăng ôh. Thâo kĕ ôh jing. Hmâo griăng ôh jing. Hmâo griăng ôh. Hlô anŭn. Anŭn nah. Anŭn anai gơ̆ luč rai yơh kơ dih. Ƀơi dŏ sa anŭn lĕ ñu hmâo griăng ñu dih. Dŏ ih gơ̆ anai kriêng ƀơi yơh. Ai khua dŏ ih gơ̆ anai kriêng, ai prin anai ñu iâu. Hao er mlam tơm 100 êbâo sơlô, 100 êlâo 1000 êdei. Ƀai čin ñu khăt hĕ sa hĕ anai. Kơbiă mơ̆ng kơnong 3 met tuh tăm ih. 2 met tuh mơ̆. 10 met pơdjai. Ñu iâu tấn công anai. Huĭ rơnang ngă kơ ñu, ñu pô tăm ih, djă mă. Khăn tơ anăp 1000, tluôn 1000, 2000. Kơnong nao rai či pưk ma. Cộng sản blah ñu hlŏng nao mŭt ƀuôn čuh či ƀuôn. Cộng sản đuaĭ lah lĕ, lĕ juă, lĕ, ƀơ̆ng ngă phung anai lĕ. Yŏng lĕ, đuaĭ kơ ñu tơ ƀuôn ih sang. Ñu lŏ biă dih. Anŭn anai mưn mĕ jơ̆ pran biă. Ƀôdah lĕ, ih lăng, năng lăng lĕ, ñu tiêu diệt lĕ, Bham Ênuôl luč lĕ, jih yơh, mlŏm mơ̆ pô krŭ. Plut, ih gơ̆ anai kriêng lĕ, plut tơ čar Mi anai. Lah. Snăn mơ̆ drơi hrơi anai, si ñu dưi bi rai, drơi ñu dưi ôh. Ñu bi rai dơ̆ng kâo djai dơ̆ng kâo. Ƀơi ih lĕ, bi rai ih ƀơi Ma Sơn lĕ, bi rai Ma Sơn ƀơi Ma Ju lĕ, ƀơi Ma Ju ƀơi Pher lĕ. Lu lĕ. Lu lĕ, lu lĕ. Tơl tluôn găm si ñu. Kiăng Pher dơ̆ng Arôn dơ̆ng ĕ. Arôn dơ̆ng. Kiăng Arôn mă ƀâo dơ̆ng ĕ. Anŭn yơh, jih jang gơ̆p anai ñu pô lah, ñu ngă mang kơ drơi. Lah. Êlâo dih, ñu čah, ñu tŭ. Tui ta lĕ. Ñu rai, ñu ba wĭt. Yơh lah. Snăn ñu huĭ snăk, yơh ngă, drơi lŏ ba wĭt lăn drơi giăm lah. Yơh lah. Pô anai Liên Hiệp Quốc. công nhận người Thượng là người bản địa. Ih ƀuh. Yơh lĕ. Arăng lač lĕ yơh. Snăn wa ñu tui. Ok, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi lĕ tlao, lĕ tlao cộng sản anai, mơi hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot. Yua dah lĕ abih bang mơnuih ta anŭn ƀu hmâo pô hlơi mơak mơ̆ng gơ̆ truh tlam ôh. Yơh lĕ. Kăn ƀu hmâo pô hlơi lĕ kơ tơlơi rơngot, tơlơi anŭn rơngot truh tlam ƀôdah mơak hă hrơi. Yơh. Ñu hmâo tơlơi rơngot hmâo tlam, mơ̆ ñu tui jing bruă anai yơh. Yơh lĕ. Čih čang bruă tơlơi hơdip ta anŭn hmâo tơlơi rơngot, ta či hmâo bưp tơlơi mơak yơh. Yua dah adai, Ơi Adai hrih pơjing, Ơi Adai, lŏn ala mơsĕ mơ̆n. Ñu iâu lúc nắng lúc mưa anai yơh. Anŭn kăn hmâo tơlơi hơdip. Dah mưa anai, ih kăn tui hơdip lĕ mơ̆n. Ñu brŭ čih, ƀôdah hlơr ih kăn tui hơdip lĕ mơ̆n. Anŭn ñu mơsĕ ñu dih. Snăn mơ̆ drơi. Lah. Hmâo drơi rơngot guah anai. Rơngot. Drơi tlao, lah. Drơi tlao dŏ tơlơi mluk cộng sản anŭn. Anŭn yơh. Yơh, yơh. Čang pơm djai jih, drơi mơ̆ djai, tơm ai leh mơ̆ yơh. Lah. Sĭ tơpĭ hĕ. Pul wa mŭt tơ mi tơ gơdê, kar mlam mơnê. Yơh, grăng gơdê. Mŭt sŏ gơdê. Lač kơ gơ̆ lah. Čeh kơ gơ̆, ning mĭn kơ gơ̆, ning mĭn huĭ mơ̆ ai. Pơ tơpul ta anai, wa ñu, tơpul ta, tơpul kơ̆t anai, ñu yap ta anai. Ih pul, ñu pia anŭn, kâo gơ̆ Bộ Thông tin Đêga. Đêga. Kâo gơ̆ jing giám đốc Bộ Thông tin Đêga. Phó. Phó kâo, jing. Bà Sơn gơ̆ thư ký. Thư ký. Tổng thư ký. Mă Chu anai kơ̆t yơh. Mă Chu, Mă Sơn nhân viên gơ̆. Nhân viên. Anŭn gơ̆ ƀu ƀuh lah. Sĭ ñu dih ƀu rai, sĭ ñu dih ƀu luč. Sĭ dih pơčah hă? Djai ih anai dŏ kơ kâo hă? Djai kâo dŏ Mă Sơn djai. Djai Mă Sơn anai dŏ Mă Chu dơ̆ng. Mă Chu dơ̆ng. Mă anai anai, ih pul ih mŭt anai, sĭ ih pul ih duen anai. Lah. Ih pul wa jam anai. Lah. Leh lu ih pul sa ană čư̆ đa. Sa ană čư̆. Lu lin. Yŏng mai tơ rai, sĭ ñu dih. Lah. Bơ tơ anai anŭn kơnơ̆ng ih pul ih kuñ anai huĭ snăk mơ̆. Lĕ ñă mơ̆ huĭ. Lĕ ñă, tŏh prăk tơm tây mơ̆. Ka dih mă mơ̆ ih kuñ. Lŏ lač ih thăng lĕ hrơi anai pơrăng, bơ. Rơbuh soh ñu đuaĭ. Hŏng Liên Hợp Quốc. Tăng mạng ñu gơ̆ čih lĕ lah. Anŭn yơh. Liên Hợp Quốc ngă kơ ñu. Kơnang. Ñu mơ̆ tui ôh, snăn yơh. Đăm huĭ ôh, jih jang kăp đĭ pô lăm. Yơh lah. Snăn ƀĭ anai lĕ jing hmei dŏ ayŏng adơi anŭn. Ih lăng hmei blŭ anŭn tlao anŭn sĕ hmei mưč ăl kơ ih. Yơh ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yang mluk cộng sản ngă anŭn. Yơh lah. Čang ƀu rai, čang ƀu luč, mơ̆ dih luč ôh, lŏ dih drơi mơ̆ čar, yua čar Đêga. Liên Hiệp Quốc lač leh, người Thượng là người bản địa. Drơi jing lăn pô čar. Yơh lah. Yơh snăn wa ñu. Ok, bơni abih bang met wa, mơ̆ jưh yơh tơlơi yit lê, mơ̆ mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ yit lê lu hloh dơ̆ng ană ƀuôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă anai tơpă plơi.